Halo guys, selamat datang di channel Bang Zeto VTuber lagi ya guys. Oke, jadi di video kali ini kita akan review sebuah aplikasi di mana aplikasi ini tuh kita bisa merubah suara jelek kita menjadi sebuah suara yang bagus. Kedengarannya seperti suara robot, tapi menurut gue ini cukup bagus ya. Yaitu salah satu aplikasi autotune yang dimana aplikasi autotune tuh dulunya cuma ada di Windows, tapi sekarang sudah ada di Android ya guys. Dan bagi kalian ingin menjadi seorang penyanyi yang suaranya bagus, apalagi para wibu-wibu ya yang pengen jadi Vocaloid seperti Hatsune Miku, kalian juga bisa untuk mengubah suara kalian seperti para Vocaloid lainnya seperti Hatsune Miku. Oke, daripada lama-lama lagi kita langsung aja ke videonya. Tapi jangan lupa untuk like, komen, dan juga subscribe ya guys, untuk membangun channel ini berkembang. Kalau sudah, makasih banyak ya guys. Oke, skuy, kita lanjut. Dan selamat datang di tutorial Poco Autotune Android. Oke, jadi sebelum itu kalian harus download aplikasi yang namanya Poco Autotune, dan linknya seperti biasa di deskripsi ya. Kalau misalkan kalian pengen nyari aja. Nah, saat kita masuk nanti ada fitur atau tampilan mode berbayar tahunan atau bulanan ya. Kalau misalkan kalian bayar biasanya dapat fitur banyak, tapi berhubung karena gua pakai versi yang gratisan aja, gua biasanya skip. Dan menurut gue sih ini sebenarnya aplikasinya kayak aplikasi nyanyi-nyanyian atau aplikasi sosial media pada umumnya guys, kayak model Smule atau apalah itu ya, seperti itulah. Terus kita ke setting, dan di sini kalian bisa atur-atur aja untuk pengaturan atau settingannya, tapi gua nggak atur ya. Ini kayak model sejenis pengaturan apalah, kayak model akun dan juga tampilan-tampilan gitu loh. Kita skip aja, terus kita pencet icon plus ini. Nah, di sini ada 3 pilihan, yaitu import, video, dan juga audio. Nah, kalau misalkan kalian pencet video, itu kalian ngerekam video kalian langsung gitu. Jadi kalian harus nyanyi. Nah, nanti nyanyiannya itu dalam bentuk video. Kalau untuk audio berarti cuman audio kalian doang yang bakal direkam. Terus kalau untuk import ini kalian bisa menggunakan video atau audio yang telah kalian buat. Nah, di sini berhubung gua pengen suara aja ya, gua pencet audio aja ya, atau import audio. Nah, di sini ada disarankan harus pakai headset atau earphone atau headphone. Nah, berhubung gua gak punya hal tersebut atau benda tersebut ya, gua skip aja ya. Kalau misalkan kalian pakai headphone atau headset sih sebenarnya bagus suaranya, tapi karena gua nggak punya ya skip aja. Kita ke pengaturan paling atas, yaitu kunci dan nada ya. Nah, untuk kuncinya sendiri kalian bisa pilih, yaitu kunci C, kunci D, atau apalah ini ya. Kalian tinggal pilih aja. Gua biasanya default yaitu C. Dan untuk nadanya kalian bebas, kalian bisa pakai yang namanya wall tone atau apalah itu. Dan gua juga ingin bilang kalau gue ini belum jago musik ya. Jadi bagi kalian yang jago musik atau yang senang sama musik, kalian bisa coba aja nih lagu ya, biar suaranya bagus. Nah, di sini apa ya, sejenis efek suaranya kalian bisa bebas pakai apa aja. Tapi sebagai default gue biasanya ya sesuai dengan pengaturannya aja. Untuk yang di atasnya kalian bisa pakai hard tune atau natural tune. Gue biasanya pakai natural tune. Lalu untuk apa ya, ini sejenis efeknya lagi kalian bisa bebas aja. Dan untuk ini mixnya ini sejenis sebesar apa suara kalian dengan suara backsound, tapi gue biasanya skip aja. Lalu untuk apa ya, ini mixnya lagi. Dan untuk mixnya atau komposernya kalian bisa bebas pakai apa aja. Sorry sedikit kaku karena gue juga belum ngerti ya, tapi biasanya gue default aja yaitu bypass. Oke. Nah, di situ kalian tinggal klik aja logo merah ini atau lingkaran merah ini, artinya tandanya mulai merekam. Dan gue bakal berhenti dulu ya. Dan inilah hasil suara rekamannya.
1, 2, 3. Dan sebenarnya kalian bisa atur-atur sendiri ya untuk settingannya, karena berhubung gua gak tahu apa-apa. Jadi bagi kalian yang tahu musik atau kalian yang suka sama musik, nada ini nada itu dan pengaturannya segala macam, kalian bisa aja coba di sini ya. Siapa tahu suara kalian jadi lebih bagus gitu loh. Oke guys, gitu aja guys untuk video tutorialnya hari ini. Mudah-mudahan bisa bermanfaat, dan kalau misalkan video ini kurang jelas atau penjelasannya kurang sedikit, kalian bisa aja komentar di bawah, dan mohon maaf kalau misalkan ada kata-kata yang salah ataupun informasi yang kurang jelas ya. Dan bagi kalian yang pengen coba aplikasinya, kalian bisa aja langsung coba ya dengan ketik Voloco Autotune di Play Store maupun di App Store. Dan sampai jumpa di video selanjutnya ya guys. Oke, thanks for watching and sayonara.